Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marima achema una musomau na ifula ala mwana alube sabama ala muhammina noya ala alijine di mwana aluma. So marima mo hangi blala mo to nyon balola watibe. Asi dunia aya fala ko saya te kula usan. Mo ala talala ala ke mwana alu mo la balimani ya mwani alu labangu nyuma mo ala talala ala wodi moma. Ala mona alu tanga labango jiyama parce adama din ya kosi ma wole labangole ala ka labango nyuma di ma alhamdulillah ala bodu ala fanan kanana labango jiya di nuna aluma donc mo kuma te bi story me ka bi wole barsisa maybe some of you have more do wame story me fanani me donc 10 minutes barsisa ate loni la balete kalangela bale fanante donc ajakani misile tabulu. So alhamdulillah bari mamo saba yana fara ko ata to te kere kedi yalo ko ata to jadi kere kedi yalo me ay do musumi ta bulutu ay te yolo mo nyini na abeska do muso di momima we a jando ay do musoro so afana ne ka decision ke wutu ko ay ta di chemi ma ali mima chemi akala ni balite ko ay ta di bar si sama ko bar kisa ya janto ay do musoro so ay ta ni wala wutu bar si bar of ka kata wutu chebala ata na fa chenya ko ala ko mota do jadi kedia mo afa modo muso mo adima e jandolo cheka ko no ko tinana abloke la aide musula ko no ko kumate ko aita aide musule ko no ko tinana madu ko suya wolo so kawun fa ne ka ado musuta ata to lawutu suita na fa ne ka kuma barsisa jusulo was ka kuma jusulo me ka miliadama o sutara mekala mola ka ko judu kinyina ko bebeli so aka wolo wutu ko aka wutu so na ka wutu barsisa yen a jusu ko wutu ko ile molu waya lana yati ka ile lo awe leila awa de musuta awa do musuta so mi fani mumula awa de musuta kana ka do musuta ka di ile ma ku ile jantalo ile we wu fana ni disappoint kala opportunity nyuma bami nani mani ile kala opportunity o jala dalu minela mo wenna ka yala na yali lo ile fani fani wu je fana ntia ile do fana lo ni la bale le jasa ila bale suule na so barsisa fana ni ka aikili akabali mawuki kwa aina ongete de musotala mengelde musoblala joro gbelele ya mim matani na yolo lan ndabe ana misi kono de ngeda blala na misi kofe yolo do lo so okay no problem afani ka dumusota aka dumusobla a misi bondo ta misi do asele no aka dumusota kabla yeno so dumusote yeno le awe dominifena dana e dumusfen si a da kono de dumusoy bo ata jolo ya dumusoy na afoti ta fika dumusoy afoti ta faki imado dumusola le ton parce que asi ande fitinale yin dumuso we na dumusoy ya dominifenta dumuso fan ni kosiko so woka continue so lolo suita na fan kana amma atta yana de me ate wasu la juso kono le aka wolo ko parsisa ibale min de lani dumuso e bola yoloyo fo kana ile bala mudo nyaaya la e bola bala kani bala kana dumun fenta kasiya mine kele ite dumun fenta itati dumuso makri insera dumuso ina ile bala mine kele te wa dumun fene na suita na ya amaka fo yana ko e bala nyumake ko dum fenta itali bari sa fan ka dum fenta akata dum finsi atata dum finsi dum so ya bala awe dum finsi la dum so bala e buli ka boyino awe tala sida dakoro i buli ki ko siko so na fan ka fanya ko wo fan ka aka wati ni ke wolo so na ka basi sa ita dum fenta la kasi dum so ya bon dakoro dumuso to bola bonko na ka dumini finta mu fana nyaay dumuso la mu du fana ile na iboya mesila kana dumuso mu bola ila mesila kana dumuso bala fanve yalo kum pour ka kitu dumi fimita kasi dumuso bonko na suita na kuma kana che ina che maka blako nyuma kela den ba sisa fana ka dumi finta kana wutu si dumuso ya bonko no awina dumi finsi dumuso ya bonko no e bulika bo wo fani ka continue aka wate ni nke wolo ana wate jani kala wolo
So so ita na fani ki kwase ko tunu kana fo Barsise ko che ile bale mi delan mo de muso ibro bon kono mo de muso yino mo te no mi abalola abalo ke ate no ate kumala mo fe ha ni tinana abalola pete abebo abeta banama abeta mo gbe wunyini ani mo gbe ube balo ke ate na tola bon kono wati siami no mi beni ta ite isi de muso fe ay de muso ibalo ke so Basisa ani de muso te communiquer la nyamima ate to afina te la ka kuma bia de muso la ay de muso kila afina te la ati de muso to kuma la so ta na ka kono o ti se bena ka fa to kuma la ale de muso to afina te la we kuma ile nya ile to ya afina te la ayasi ay kuma den Basisa va na kata adam na de muso bara afani kisi aka balo damna atuni balola aka to maduna nyona doni hafo ka fitina do amofla wote kani ka do amofla wote kani do amofla wote wolo do muso fan ka konota lo la be yalla ne yalla ni momina sokono do muso fan ka konota do so ka konota do muso na konota la do muso fan ka moy do muso moy den soita na fan ki ko seko ko e Barsisa modu yalla ni ililo sokono yano bella ni ililo sokono yano kafo modu ileye de ile bulu ile mafuluke akolo do fana ni wenna nyaka na ki solo ka akiti foalali parce ana ade muso dima de titaburo nyaka de halika foka ile dente akiti foalali parce ana tolo ibu ama dento ama ana tolo iburo ama ni dento pour que akete na ni din soro na ino den Basisa fana yake di wolo kotono afani ka dem na ka dem kuntiala ka dem na ka dem fo ka dem sudu aba de sudu na so tena fani kan ko iwe dem fo yes iwe dem fo jalasa abba nyaka wolun kanna jalasa abba tinana anya fola akolo ikono muso na den ikalo muso na den de yami muso na den wote ile na adia na femi bola bulu adin dia na le nyamima ile na wo bola bo jasa ko ti na wonya fola akata nya fola akolo munyeke afu ina komi kala adin akata nya fola so itana fanani ka abla o bale boyalo fanani afani akedi afani ka do muso fanani na ka do muso fanani fo aka be sudo bon kono yeno so ka won fanata wesi na ana mena udoni so ana aka Barsisa mainga ko modo musudo Barsisa ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mo boni ala lema mo afani mo ko se kota ala lema de ka won fani ka ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un afani ka yurodi jala ko ado mususu ye yolomia so wu fani kata wutu ado mususu te aka ne yolomia ko ado mususu ye no wu fani kata eno so ata ni no akata do wu ke abani do wu ni fengela ai fani kata luma amma ba mafo bene so ata ni wala wutu ay so tana kire fanani ay ba Barsisa ta missiona so na Barsisa ta mission to yiko ne akata kawuma ata ni kawuma nyamba kata ma chubalolo aka chubalolo kawure nyama ana chubalolo kawure nyama ko alulla ni chewo kuma kana Barsisa na kuma mi fo alulla na la e wuyal na ka wuya fo aynyena adomuso ana adomuso fo alale adomuso ka den soro aka den fo ka baka aidomuso fo kwana yoromi jaila kafo asu yenore kwa ita kata yoro mafene kwa sute ino me ana domuso blala bomi ko domuso su yu bonwole kono ino so bari bon fani kiwi akata ana yoromi jaila so mo kene ki wuri so manana wo ka fo ko na chubalula ado muso ya kula kwa na chubalula de mo fla na ka ko ye ko a chubalula ke fan na nyama aka chubalula abe nyama ko ye ko ni fan na chubalula so afane ki wuri abe kata yoro usi kata du se Barsisa na fala ka fo ko ado muso blani sudoni lamia akata yoro mafele sutiteno
de aikata bon kono ata ni bon kono adu muso te bon kono yomya akata du sen bon kono eno aika do muso ye suye ado muso ni deni fanante afan kabat sisa balon aka sama damna katale masa chefe atu ni tala bal sisa le wala utu jam masa chefe mine keni ale sutana keni fani aka jema adamadi saulalo ajema adamadi saulalo aka bal sisa ya wolo ko bal sisa ni mifuina ko kome be ne na be damnala komi damna be nirili afani a solution fana nere bulu moti ne ni bola itato komi bulu ni moti ni bola fo nere kiti bolo nyefe ni mademe mbeseki mademe ni duta fe ni mademe na tweno ba sisa ka woro to setana ye ijon yi mademe subhanallah ku ijon yi mademe sutana kadi ku nyefe ko ni mademe ko ni shomi ndala wole yesu di be yesu di kenye nyika sudi kenye mbeseki bo itato yoromia ba sisa fanani akedi subhanallah afani ka sudi be suitana ye ana bamga sudi be na suitana yo suitana kanya ku iniche ibalka suitana fana ka tunwama bakisa fonda bana wonya ale ma ata ni kimfe bakisa na foala ale ale la bana ka mendeli aka sudi be ana loni ana ko batani flawe afani ka sudi be suitana yi so what story be you are my friend be my dear brother suitana yi na nu na lu manya so mu nyasi amalema ko di yo mo bale judi la mo buru fasana ma mo fa ga fa ko mo symbolo suitana ya fo ko non kini symbolo de oui bale di ma awu je say ile ni muso di diani ikani mo muso edokala ka fo ibale ma bale jule edokala it is symbol alo it is symbol alo kama so me de fe que suitana be na ka fo ina ibi be ado muso mi no bi ubi yi bala che mi no akele ne tote ubi ani bo ele tato akete ndula eno mba tula eno ni mo gbe kitatala mini asubedila ikede mo denje tela ala na yadu yilo edokala ka fo ile na le aibale ma mo aibale jule ma ay kan nima ay tefuluma edokala ka fo ibale me na bale juyane me ti se agevokela if he anytime wa fo ki anytime we ate kala ku ya fa ki symbolo so etana nata fu yina ikede mo udin ka tino la adu wala na yalilo adu waketa sita it's nothing but suitana ya wasi di ijiso kono so my dear brothers suitana be na mo na lo ma nyagbe abe mo ke mo bale jula ka bale ju kinyina bale nyumali so anu na lo we have to be very careful. We got to be very, very careful. Mo dunia to amomola cha. Parce watele nala. Mo malo saya nate mo ma watimino. Mo malo mola bante. Nyamima. Solo itato dondi akere ya. Solo itato bale juke dialo. Solo isini bale ke juke dialo. Ila ban ya ko se may wolele. Donc ma de malo amomola cha. Amomola cha including myself amomo madon. Alala. Amomo madon. Amomo mado moda masala. Nyamo ba ngake bale jumu kala amo tube amomo simbalo. Nyamo do semu ye bale jula le liminani imalo ka fo ileta wati na telo mindelo. Donc opportunity li nye bi momoloja amomo simbo bale julo. Amo ke mowule momuna bale nyumakela. Subhanallah. I was the story di kala nabi Muhad bin Jabal. Subhanallah. A beautiful story of Muhad bin Jabal. Muhad bin Jabal addi mambali cecilanya sallallahu alaihi wasallam. Ceba mamani addi ani mbali cecila ba mamani sallallahu alaihi wasallam. Londolo yemeni kawu. Cilanna alile appoint kala, cilanna alile appoint ka ko way Yemeni. Because he have upper hand over the people of Yemen. Alaka fanga dama Yemeni kaluka. Alaka wolo cilaka nyewolo walita kata mulu kala alukula na lai. Alifani kete governor li Yemen. Subhanallah. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam
ani Mu'adh bin Jabal aka taama damina ka bɔ a misiri la a tɛ taa la Mu'adh bin Jabal malo la. Mu'adh bin Jabal ya bolifin y'a bolo a yɔmɛ y'a bolo a ye taa kan a to ni taara ni cɛla ka balo ni siya ma kɛ mais ana min de fɔla cɛla na min de fɔ Mu'adh bin Jabal ye a seni Madina don da la ka fɔ i taala mɔgɔ biyasa ɲama yɛlɛ ni mɔgɔ ye ka biyasa la to a balo la ɲami ma a y'a diya na balo wala a ye taa kan mais ni a kuma min na ni tɔsi kɛla sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka Mu'adh bin Jabal ye ku taa to Yemeni ko peut-être ku itala ku tina na ni yena ko ikete fingemi yena o de na misile ikete ngabulle yena ifana ikete na misile yena subhanallah idi be milila se balu cira dianda anya nyamima aka cila kanu ka cila dia anya the love kafo ala na nyame dilile ma femi de diande wunye katimi aya dunia te ka wole te ka cira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It's not the good love in their life kafo nyawe we mo ya fo cila ya fo alenye na kafo iwe nala wutu itina na niyena inate ne kabule na ikete na misri na me ikete na kabulu fana niyena pip mumute cila ka dianya aka cila kanu ali Mu'adh bin Jabal saya ina ma wati mino saya ina la ma wati mino according to the narration saya nani aka saya ko ni sene saya abe saya ya aka lo ka fa saya ko ni sene ndile makono na bimambla I makono na bimambla kwa ina kafa mbote dunia lo kwate kafa dunia dia nete nyede kafa mbulu fasa ndia dunia ma mbulu fasa ndia dunia ma me ndia dunia kolo mindelo tede bani tede wina wati muno ni na sumu don wati la me sumaya wati wulo sumaya ba wati wulo ni mburi ka ndi ndani masabatu mbulu fasa ndia dunia la anyuma kelma me ni mbulu fasa ndia dunia la kama so kafa dunia dia nete ni mais nous n'allons, we are not in that position. We are attached. Moi dunia tebe invest ke dunia. Wala masaya, mo ta feka saya kuma kame. Ale saya ko yo fo mo wati mino, fo mo fo inaka mone, ila kuma saya ko kuma yelo. Edo kalo itatole. You one day have to go. Nikaka invest maker alike malusini, mo na lu amo invest maker. Ya mo kaka tawo bakela. Mo na lu tawo bake. Parce whoever more ni tafeka alaye ala fana tafeki. If he hate me Allah subhanahu wa ta'ala modo kita alaye nadi fo mo sali kata alaye ni le kaka fo ile tafeka alaye ala fana tafeki nyala do tafeki ya le de buyu suma de malo ala mo nalo ala mo limani awtire ala mo nalo hang ala mo besabama ala la banko nyuma de mo nalo ala mo tanga la banko jiama nyamo bulu bale jumula ala mo na lu mademe ka mo simba bale julo wallahi fo stalo a be regretter be wo story to alu bulu bi allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim tasliman kaseera assalamu alaykum wa rahmatullah.